Mari Alkatiri husu nafatin governu atu rezolve lalais kazu fronteira iha Naktuka. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, husu nafatin ba governu Timor-Leste atu halo diskusaun lalais ho governu sentrál iha Jakarta, Indonézia, hodi define loloos fronteira Naktuka ne'ebé sai ona disputa entre nasaun rua. Eis-Primeiru-Ministru hato'o kestaun ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé realiza iha nia rezidénsia Farol, kuarta ne'e. Ha'u hanoin katak agora tempu ona para governu sentrál define didi'ak ninia pozisaun, hakarak saida ho Naktuka, para husu atu ko'alia ho governu sentrál Jakarta. Ne'e, ha'u-nia konsellu mak ida-ne'e. Labele husik ema balu ko'alia naran, hakarak fa'an ka lakohi fa'an, ko'alia kakutak la iha ne'e. Kakutak kuandu mamuk ne'e, imi mak ko'alia demais. Nia parte husu governu atu mantein no respeita fronteira iha tempu koloniál, wainhira halo diskusaun ho governu Indonézia. Fronteira tempu koloniál nian tenke respeita nafatin. Relasaun entre povu, ne'e ita tenke ajuda sira para iha entendimentu. Área ekonómika, kulturál, sosiál, ne'e oin seluk. La'ós dehan, imi labele halo natar ne'e, ami labele halo natar ne'e, ne'e oin seluk. Ne'e feto-sa'u mane hotu ne'e. Feto-sa'u mane hotu ne'ebá. Lalika ida be uba lisan feto-sa'u mane ne'e, polítika labele kahur demais. Relembra katak iha tinan kotuk, komunidade Naktuka uma-kain 70 resin fó fiar ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi kontinua luta ba finalizasaun fronteira iha Naktuka, maibé to'o ohin loron sei iha prosesu negosiasaun entre nasaun rua ne'e. Luciano Amaral, Lamberto da Silva, GMN.